Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristoni takuk teibu kuksong, subra Jisuni kaksangma norok jotobai tongtung. Amen. Tini sung Sunday ni reflection no kenalaiwana. 12 tarik 10 Mac 2025. Tini ni reading puila ni porimawa tongo. Waini ni habubagra chapter 5 verse 14 simi 17. Second reading tongo 2 Timothy chapter 2 verse 8 ni simi 13. The gospel tongo Luke chapter 17 verse 11 ni simi 19. Praise the Lord. Hallelujah. O reading dok ni reflection tini ang norokno renani muchungo. Oborok belai keno dia wei naijak nai tini ni o kok thai ro. Especially tini ni a kok thai chungno frna nayo nini poitono krak khlai di hnai. Kaitono khabera di hnai tini chungno sanani nayo. Chung tini puila porimawa nugo 2 Hababagra chapter 5 14 simi 17. Naman hnai khoroksa borok. Naman hnai khoroksa borok bini sak gnangai biari chazak bo Elisa ni thani phaika. Te Elisa bono hai hnai saka thangdi nung Jordan timawo thangai satbar tei bisingo habui ditukuidi nini abiari hamui thangnai hnai bono saka. So ni Kriston takugrok bukugrok wansugui nei di Naman khoroksa raja tongo bo Elisa bai kaham ke ya lamsokjakna muchungmani tai bo bono bobai tangai naijagai akoi hamrejakna muchungmani haipana bini bekhani muchungma hai englia pia Elisa bono hai nei saka thangdi nung Jordan timawo aro thangai satbarti bisingo habai tukuidi aboni yagulo nung hamya hamana hnai puilawo Naman khoroksa raja enggai Elisa bai dagi jagai bo belai kana bekha hamya engka haipena bini kuno lama kerai ka je abini abiari chajakno hamrnani a jorawo khoroksa biari chajak bo hamrejaknai kerai ko o Naman te Elisa ni jorawo Elisa ni kok nawi Naman Jordan timawo thangka ekbar hapka naineka hamya duibar hapka naineka hamya tinbar hapka nai nemani kuno mungsabo engya charbar hapka nai nemani kuno mungsabo engya pasbar hapka nai nemani kuno mungsabo engya soibar hapka apurbo nai nemani kuno mungsa engya belai kana bekha baika mokol muktui kupulong engka jesepon eng situng las jeboje samai ang hapciwana naibo satbar hapka haboi jebro botui ni pepelaka bo चमत्कार सोयदम ने samung nuka teruk bini abesak ni je bukuro biari chajak kesa tongmani amo teruk bini besak ni kemawi thangka tabo oro elambago hai ni sao oro tamsaka bini bahan cerai ni haino cerai ni hai engpika tai sabsutra engka Gbol logi no Eli sanitani kipili faika tai kipili fai bo hai hinei kok thaisa sapaika tabuk ang sawi manka o hasakawo Israel ni kaitono karai tai kubun kaitor kurui. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristoni takuk tai bukuksong tini a Naman o hamya hamani yaglo bo naidi korang kotor ke Elisa ni beskanggo fai o subrayung kaitono bini subray kaitor ne yachak tani bagi faika bo declare clarika o hasaka o tai omohai kaitor omohai kubui kotor tai krei o kaitono kari te kuno kubun kaitor krei ni bo saklaika ani Kriston takuk tai bukuk song nadi Naman bo khoroksa Israel ni borokya bo alada dofa ni borokse pia tini nadi bo poito klai Elisa ni thani faika ai Elisa ni kokno nakha te Elisa ni kokno nawi tui bisingo hapka te bini sak sori hamka te bo kaitor baya chagai na chakha. Praise the Lord. Hallelujah. Jeng oro laso poriken nugo tamni hinba ang tabuk ni simi subrayung no karai te kubun mutai ni thani sokmung yafarlia te rathar mungbo yafarlia nadi
bini hamya hamano tui bo belai khatung khaja ke tongthogei bo haini saka tinini simi ang tai kubuni matai no yafarliya tai rathari bo barok liya hnai buni langma slaijagei thangkha. Praise the Lord, hallelujah. Ani Kristoni takhuk tai bukuk song tinini chung o gospel o porikangangke o reading by kringlajak ke nugo oro bohaino Jisu Galili tui thangpru apru bohaino 10 jon biari chajak rok bini thaniwo ke chirikhogei phailaka 10 jon biari chajak rok Jisu no nugei chirikhogei phailaka borok chirigei haini sakha hodasa Jisu chungno khairok jabadi hodasa Jisu nang sungno khairok jabadi ni borok mokol muktui kuplung ke borok ni biskango phaika dei Paimani yagulo Jisu borok no hai hinai saka thangdi ochai rong no thangai phunogi di hinai borok Jisu ni akok no poito chai borok loge loge nogo thangka truk thane thangte borok khoroksa Samarian ni borok bini busak ni akasa hamai thangmani bo sawai manka loge loge bo kifilei phayei loge loge bo kifilei phayei subra Jisu ni biskango petap sake kelayei mono hambai rekha apro Jisu hai nei sengka tai 9 jon borok ke biang thangkam a 9 jon borok ke kaitono lo phali ada borok kaitono hambai rele ada bo ang semendia nei sakha pia a 9 jon borok sabo norok saidaman abo Israel ni borok pia o khoroksa Samaria ni borok bose kipilei subra Jisu no hambai ruphaisio Jisu apro laso hai ni saka nini poito nono hamrekha thangdi bachadi nini poito nono hamrekha ne ani Kristoni takhuk tei bukuk song tinini o puilani porimambai o gospel belai kana kereng laijak tamo sananai norokna ang tabo kaisa a kok sanani muchungo kubui borok sutrang borok no kaitor hamjago kaitor bai hamjak jangani bagai kaitor bai soidomni samung phunuk jaknani bagai Kristan nangya Hindu nangya Muslim nangya pia kubui borok kha sutrang kha kaham amahai borok kaitor bai khairok jago amahai borok kaitor bai yachak jago wansudui naidi a jorawo namani jorawo kebangma biari chajak tongo Israel ni borok ni thanibo pia khorok sabo hamra jaknai krei o Israel ni borok pia a naman buini tofani borok bo a elisan thani paika bo hamra jakha tini chung nai ke nugo Israel ni a jora rogo asuk medical stroke nyako science stroke asuk nyako bithi rok krei ko a rukno hamra ni kun mungsa bithi krei no but belai ken wana ma sinchang ke biari chajak borok no borok parani reklai rohoro tani bagai himale a biari chajak omo buino solo oruk aboni bagi borok no parani bair klai rohoro bolongo ke tongyo onsugi nedi neng biari chajak hangang ke neng ni bihik bai tongna muchungi bo bihik bai ma tongya besa bai tongna muchungi bo neng besa bai ma tongya nukhungo poribar kaise ka tongna muchungi bo neng ma tongya tamni bagi himale nini biari chajak noi parani reklai rohor jago parani haksal klai rohor jago borok bai nasler jago borok bai sak nangya klai jago borok bai bengai jago ani Kriston takuk tei bukuk song a 10 jon biari chajak Jisu ni thani phai khairok jadi ni saka but Jisu borok no hamrei rekha Jisu borok no hamroi rekha pia tabuk belai important ani Kristoni takuk tei bukuk song chung kai toni khairok ma chini langmo ya chakha bini hamari chung chini langmo ya chakha bini hamjak ma chung chini langmo ya chakha abuni bagino chung tini bini kokno khnawi tong abun bagi chung babel no porio abun bagi chung kokti salo nok katharo thango surumung pandawo manjago tomong kaham tongani bagi chesta khayo but tabuk sung mungle abuse neng kubui borok ta hambia hampro simda nini poito krak eng neng soidomne samung no pro simda nini khatotung eng neng salbrum brum kaito no hambai derei tong nini langma ni bagai
nung salbrum kaitono lobui baju wida tong nini langma ni bagai ani Kristo ni takuk tei bukuk som tini oros rengjak na itongo kaitono salbrum hambair nani nango kaitono salbrum hambair nani nango ani Kristo ni takuk tei bukurok tini abiari cajak khoroksa simise phai kaitono hambair siwo nini ani lango kebangma sung soidom ni samung rokno nukha tai kebangma hambiani hamka tai kebangma accident nungma rokni yakni katika tabuk nung kaitono hambai deru nung kaitono salbrum hambai deru ka nini langmo asuk kotor samung kaimani bagi ani Kristo ni takuk tai bukuk rok jeng kaitono hambai renani nango tini ni reading sungno punugo kaitoni hamjakma busuk se pai felaya kaitoni khairokma jeng jotoni bagi busuk se kotor aboni bagi abini khairok mano manani bagi jeng bobai kerengai tongnani nango jeng poituo kerak nani nango tini nadi Jesus saka abiari sajakno nini poito nono hamrekha nini poito nono hamrekha abon bagi ni Kristen takuk tai bukuk som kaitoni khairok mani jarai tini jeng apoito no manka phadi seng subra Jesus Kristono hambai relaiwanum phadi seng Jesus Kristono hambai relaiwanum abon bagi chini poito no seng tebo kerak khalaiwanum chini poituno chengtebo kerak khalaiwanum duku kosto phaiprubo chengaprubo kaitor nono karitai kubuini kaitor krei o jisu nono karitai jisu krei nono karitai mutai krei nei poito kerak ke tongani bagai saitok laiwanum ani Kristo ni takuk tai bukuro nini poito le bahai nini langmo soidom ni samung ni bagai dan nang jisu ni tani wotong hamya hamna bagai simda nang jisu ni tani wa fai nini nukungo problem rok umpru simda nang kaito no muito man nini nukungo jengjalo phaipru simda nang kaito no muito man nini langma wo problem rok kebeng mung jengjalo phaipru simda nang jisu no muito man but apole poito ya poito abono suno dukku kosto jorobo jisu no poito khaitong nai bo simise kubui kaitor bono karite kubunu kaitor kurei nai but ani Kristo ni takuk tei bukuk song jeng nugui tongo chini Tripura rogo kebangma poito khainai bororok nukungo haime chayang hangangke alada jagao thangai hamnani bagai mutai relayo aba ojana ro thango aba yang thangai lama korowi tongo aboni bagai ani Kristo ni takuk tei bukuk song poito abono hinya poito abuse job ni hai nganango chini poito naman ni hai ngani nango naman Elisa ni kok naka bini langma healing boya chakha o beri sajak rok jisu ni kok no khnaka borok abo hagena khlaika borok ni langmo healing ya chakha nini langmo nang hamya hamna ni muchungke nini langmo nang kahamke tongna ni muchung khangangke nini langmo suk santi ke tongna ni muchung khangangke nini langmo khaksang ma bai kupulungka tongna ni muchung khangangke nini besabuti rok ni bobishat kaham manna ni muchung khangangke jisu ni kok no khnadi Elisa nama ni kok naka hamya hamka biari chaza rok jisu ni kok naka hamya hamka tabuk nini poito bahai nini poito abono suhno jisu ni kok no khananai salbrum Bible ni kok no porinai kok ni motete tongna ni bagi chai toknai langma ni kaisa tongna ni frungmung bechap lechi ni bagi Bible se kaito ni kok se sungno all sungsaro tongna ni frungo abon bagi kok no khanawai tongma bai neng nini poito tongo nai jisu no proman rui mano praise the Lord hallelujah tini ni sung second reading opori kenogo 2 Timothy chapter 2 verse 8 ni simitero salontia poltam saka kaito ni kotuma kahamna pirdi ani Kristo ni takuk tei bukro kaito ni kokno poridi kaito ni kokno khnadi Bible ni kokno poridi bunobo pirdi tani bagi male kaito ni kokno pirja kanganga se borok khnanai te borok khna kangga se borok ni poito fainai borok khna kangga se borok ni langmo hamya hamnai aboni bagi no nung ang chini samong kaito ni kokno pirnani o elambak ni kokno pirnani because elambak ni kogo hamya bo hamnai soitan bo makharnai nukung ni jengjal bo hamai thangnai nukung ni kebeng mong abo kagai thangnai kaito ni kogo bebak no fan tongo abo bagi ni Paul saw thangdi kok pirdi kothoma kahamna pirdi sangsar ganangai pirdi kaito ni kok no shadi tani bagi khnama baisi borok ni poito phayo abon bagi chung poito khainai rok ni samung kaito ni kok no pirnani because chung obono anubhav khaika
kaitoni kokno khnawi chini langma slai jaka kaitoni kokno khnawi chung tomung kaham tongoi manka kaitoni kokno khnawi chung borokno hamjaknani sawi manka aboni bagai tabuk chung chini langma wajai kaitoni hamari yachak namani abuna tabuk chung khoroksano baknani nango maganang mamani maganang norudi anu bagi chung kaitoni kokno khnawi chini tomung chamung slai jaka tabuk kebangma chini tipara sarok tabuk bo kaitono nangai tongo borokni a tomung hamiano slainani tomung chamung hamiano slainani bagai abo nang poito khainai borokno kaitoni kokno pirma baise borokni langma slai jaknai aboni bagini borokni langma slai jagni da tongna slai dangi tong abo borokni problem but nini ani samungle kaitoni kokno pirnani nini ani samungle kaitoni kokno sawi rinani nini ani samungle kaitoni kokno borokni buskango present khlainani abo nini ani samung abon bagi tinini o reading rok tinini o porimorok sono moito khlayo poito krak angdi kaitoni kokno khnadi a kokni motete tongdi ang simi sinini subrai kaitor ano karete kaisana pono kroi am bagi nor ang bai krengai tongdi ano hambai rene itongdi ano loboi tongdi ano bajuwei tongdi poito krak khe tongdi tai thangai ani okothoma kahamno khoroksano pirdi neng hamariya chaknahai borok ba hamariya chaknai neng muthang jaknahai borok ba muthang jaknai praise the lord hallelujah am bagi padian kristen ta ko bukrok poito krak nglayana salbrum brum suri laywana tai bini akothoma kahamno khoroksano chang pir laywana chini tongmung bai chini bukuk bai sama bai tai chini samung bai cheng a kaitoni kokno phaidi chang pir laywana kaitor norok jotono hamari khlai tongthung amen